বিভাগে বিজয়ী ক্লাব এবং পুজো কমিটিদের পুরস্কৃত করা হবে। আপনাদের সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Diwali tei Dhanteras ni ani hamjakma tei kha kaham yapharo. O chwngsasa naithothok salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers norokni bagwi tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Norokni rangchak kwchamno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchak bo norok painani sep manai. O offer chengwi rijaknai 14 October ni simi 25 October jora. Oro rangchakni making charges tongnai 25% off, tei diamond ni making charges tongnai 100% off. Swarna Kamal Jewellers, kotor khai juda juda chain tei diamond ni collection rokbo norok nugwi manai. Amswk simi ya kho, teibo kothoma kaham tong kho norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Kisna Diamond 25,000 ni manwi pai khe scooty tei car manani sebbo tongnai. Joto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni hamjakmung yapharo. O Diwali o jotoni nok nukhung maiphang tei kholphang bai kuplung wngwi tongthung. O chwngsasa salno twi Swarna Kamal Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai. ধনতেরাসের শুভেচ্ছায় গোপীনাথ জুয়েলার্স। 8ই অক্টোবর থেকে 23শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাসের আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে রোজ তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে assured jewellery insurance আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. Gopinath জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি। 12 থেকে 26শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত বিশেষ অফার সমূহ। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ, দুটি royal Enfield Hunter bike mega lucky ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় free jewellery insurance, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা। আরও আছে প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালি হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Chwngsacha chatini pohor bai ter mwchangjak. Chasamungni koktwma tubui phai tongo Dhanteras. O jora kahamo rangchak tei ruphaini chwngsamung wngthung hamarini suar. Haini bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha alaida Dhanteras offer. Tongo rangchakni goina gantini mojurio 30% khaiklaimung. Bebak paimungbo rwjaknai sokat. Ruphaini goina gantini mojurio 100% khaiklaimung. Tei tongo kwcham goina ganti swlaiwi kwtal goina ganti painani kaham sep. Dhanteras wngkha kwtalno chengmung, nukhung hamarino kobokmung. Haini bagwi o kaham tero goina gantini chwngsamungno tinwi rwdi nukhungni borok tei ganani khachuksani thani. Offer tongnai 11th October ni simi 19 October jora. Goina ganthini borom, halokni puitu, Ma Kunjasri Jewellery. Thai, Champaknagar Hati, Poschim Tripura. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsal sanda jorao Anjali eba mwtai barokmani bisingtwi Udaipur Matabarini Diwali terno chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Manjakha hasteni tourism montri Sushanta Chowdhury, montri Pranajit Sinha Roy, MP Rajiv Bhattacharjee, amchaini MLA Abhishek Debroy akosong. Diwali terno rwgwi Rajakhor Agulini Indranogorni Kali mwtai nogo thangwi mwtai barokha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aswk hasteni joto lukurokni bagwi mwtai khulumkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Tangsalo Rajakhor Agulini dalbidal puja pandalni doglam phiyogwi rwkha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Abo hai kheno Diwali terno rwgwi dalbidal puja pandalo amchaini lukurokno rijak bagwi rwkha MP Biplab Kumar Deb. IPFT bodolno terrorist hwnjakmani patimungno twiwi tangsalo Agartala Press Club o nangkukmani koksa panda khlaikha Youth IPFT ni Central Executive Committee. Aboni yagulo kokthum panda khlaiwi patimungno sejakmani logi logi phainai salo abo hai khe tei khuk koriya tongnani bagwi koimung narwkha Youth IPFT. Kokti sal horo Rajakhor Agulini Koloni Chomoni amchaio khungni malkhung naharlai thwlaimani koktwma. Patimungo kisa misa sago dukhu mankha malkhungo tongnairok. Paithago lukurok borokno twlangwi thangkha IGM sakhamnogo. Tangsal sanja jorao Rajakhor Agulini Akhora check post o thangwi border ni BSF jawan rok bai Diwali celebration khlaikha hakotorni kwcham montri Pratima Bhowmik. Swkango dalbidal thaini khokjakmani kaithamchi mobile phone naitugwi tikhlaimani yagulo tangsalo a mobile phone no kiphilwi rwjakha nokphangrokno. Abai hinwino kokthum panda khlaiwi sakha Salthang hangkorni SP Namit Pathak. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsal sanda jorao Anjali eba mwtai barokmani bisingtwi Udaipur Matabarini Diwali terno chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Manjakha hasteni tourism montri Sushanta Chowdhury, montri Pranajit Sinha Roy, MP Rajiv Bhattacharjee, amchaini MLA Abhishek Debroy akosong. Chief Guest, the Honorable Chief Minister of Tripura, Professor Doctor Manik Saha Sir. We are felicitating him with token of love. Jati jonojati rokni khano tungsa rwui tongthung, khatung rwui tongthung, tei kusung kusungni bagwi pohor rwui tongthung. Ama Tripureshwari mwtai nokni phasingtwi hasteni joto chini rangchakni takhuk tei bukhuksongno yapharo belai belai kheno hambai. Tinini pandani chwngsacha jati mwswngwi tongo, tinini pandani narwai okra hasteni montri okra borom gwnang mwchang Professor Doctor মাননীয় বিধায়ক ত্রিপুরা বিধানসভা শ্রী অভিষেক দেব। Bisi brumni hai khe taklaibo Udaipurni Matabari o khatung khajani bisingtwi luachijakmani haste beremni kotor Diwali ter tangsal sanja jorao Anjali eba mwtai barokmani bisingtwi Udaipur Matabarini Diwali terno chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Manjakha hasteni tourism montri Sushanta Chowdhury, montri Pranojit Singha Roy, MP Rajiv Bhattacharjee, amchaini MLA Abhishek Deb Roy akosong. हाथ में फूल लेकर के भगवान गणेश जी का ध्यान करेंगे। गणानां त्वा गणपतिगुं हवामहे। ওই সাইডে, ওই সব সাইডে দিয়েছে। কাসিম স্যার, কাসিম। Aboni yagulono dangsa sakao narwkjakha Diwali ter chengsawi rwmani panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Pandao kok sanani thangwi hasteni tourism bedekni montri Sushanta Chowdhury sakha. মাননীয় প্রধানমন্ত্রী, আমাদের সারা দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি, উনি প্রমাণ করে দিয়েছেন। আমরা বিগত দিনেও দেখেছি যে স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী এই মন্দিরের প্রতি বিশেষ যত্ন প্রদান করেছেন। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যেখানেই যান, আমরা বদ্রীনাথ, কেদারনাথ বা বিভিন্ন ধর্মের যে স্থানগুলো, সেই স্থানগুলোতে যখন উনি পদার্পণ করেছেন, আমরা দেখেছি বিশ্বের কাছে সেই স্থানগুলো একটা উল্লেখযোগ্য উৎকৃষ্ট পর্যটন ক্ষেত্র হিসেবে আত্মপ্রকাশ করেছে। আমাদের বিশ্বাস, মাতা ত্রিপুরা সুন্দরী মন্দিরও এমনিতে বিগত দিনেও আপনারা দেখেছেন পর্যটকদের ফুটফল কি ধরনের ছিল। আজকে মাতা ত্রিপুরা সুন্দরী মন্দির বিশ্বের কাছে একটা স্থান করে নিয়েছে এবং এই প্রসাদ প্রকল্পের নতুন করে নতুন কলরবে পথ চলা শুরু করার পর থেকে আমাদের বিশ্বাস যে আগামী দিনে এটা বিশেষ স্থানে আমরা চলে যাব মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর দিক নির্দেশে। আজকের এই শুভ অনুষ্ঠানে, সুন্দর অনুষ্ঠানে মাতা ত্রিপুরা সুন্দরীর চরণে প্রণাম নিবেদন করে আমি সেই আশাই ব্যক্ত করছি এবং মেলা কমিটিকে আবারও অনেক অনেক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি, সবাইকে নমস্কার জ্ঞাপন করছি। জয় হিন্দ, ভারত মাতা কি জয়। Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, thangnai bisirokni slai taklai bisini Diwali ter kisa juda. Tamoni bagwi hwnmani le Matabari mwtai nok haktor tei haste haphangni chubachu bai sajagwi tisajakha. Matabari o tabuk hasteni boktorok simiya, phatar haste tei phatar hani tourist rokbo phaimani nukjago kwbangkuk mario hwnwi. সমস্ত জায়গায় আপনারা যদি দেখেন, মহারাজারা এখানে মানিক্য ডাইনেস্টি যারা প্রচুর কাজ করে গেছেন, ধর্মীয় পর্যটনগুলোকে আমরা চাইছি যে সেটাকে মানুষের কাছে নিয়ে আসা। আজকে আমরা সবাই জানি যে 14 বছর শ্রীরামচন্দ্রের বনবাসের পর যখন রাবণকে নিধন করে যখন উনি ফিরে আসলেন অযোধ্যায়, তখন এই আলোর দিয়ে ওনাকে বরণ করেছেন। সেই পৌরাণিক কাহিনী আমরা সবাই জানি। আবার আরেক দিক দিয়ে আজকে আমাদের এখানে কিন্তু সারা মানে পশ্চিমবাংলা এবং ত্রিপুরাতে কিন্তু এই দিনে কিন্তু কালী পুজো হয়, অন্যান্য জায়গায় গণেশ পুজো হয়। তো আমাদের মধ্যে আমাদের যে কৃষ্টি সংস্কৃতি, আমরা যেভাবে এখানে বড় হয়েছি, সেইভাবেই আমরা নিজেদেরকে আমরা থাকতে চাই এবং এর মাধ্যমে কিন্তু আমরা আমাদের নিজেদের যে চিন্তাধারা এবং ভালো যে নেগেটিভ থেকে পজিটিভে যাওয়া, আলোর থেকে তো অন্ধকার থেকে আমরা আলোর দিকে তো যাবই, কিন্তু অজ্ঞানতার থেকেও জ্ঞানের দিকে যাওয়া এই দিনটাতে আজকে আমাদের খুব প্রয়োজন। এবং সেই কারণেই এই আলোর যে উৎসব সেটা আমরা মানি। এবং আমরা ত্রিপুরাতেও আমরা চেষ্টা করছি, আমাদের সরকার পজিটিভ মেন্টালিটি নিয়ে আমরা কাজ করছি। এবং এখানে আমার পূর্ববর্তী বক্তা বলেছেন যে 500 বছরের পুরনো এই মন্দির, 500 বছরের উপরের এই মন্দির, সেখানে সেই জায়গার মধ্যে তার ইতিহাস, one of the oldest মানে এই রিলিজিয়াস প্লেস আমাদের সারা ভারতবর্ষের মধ্যে। Saltham romwi tongnai Udaipur Matabarini Diwali ter. Kwraksal tei swrangsalo hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb, MP Kirti Singh Debbarma, Montri Ratanlal Nath, Montri Animesh Debbarma, Montri Shukla Charan Noatia no khobwi hasteni kubun MLA rok manjaknai. Udaipur ni simi Rajib ni kokthum, Chini Khorang. Diwali terno rwgwi Rajakhor Agulini Indranogorni Kali Mwtai nogo thangwi mwtai barokha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aswla hasteni joto lukurokni bagwi mwtai khulumkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Bisik brumni hai kheno taklai bisio bo khatung tongthokni bisingtwi Indranogorni Joima Kali Sonton Songhoni luajijakma bai Indranogor Kali Bari o Diwali terni banik chengwi rwjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yak romwi. Tangsalni simi a banik tongnai saltham jora. Aboni yagulono Kali mwtai nogo thangwi mwtai barokha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Mwtai rwbaimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, Diwali terni laibuma joto saimano. Abo hai kheno Diwali terno rwgwi Tripura tei West Bengal o Kali puja khlaijago hwnwi. আজকে আমরা সবাই জানি যে আলুর দিবস বলা যায়। তো সেই আলুর দিনে আমরা তার যে ইতিহাস সবাই আমরা জানি, পৌরাণিক কাহিনী আমরা সবাই জানি। তো সেই উপলক্ষে ইন্দ্রনগর যে কালী মন্দির আছে, এখানে পুজো দিলাম এবং আমাদের দীপাবলি উৎসব উপলক্ষে আমাদের ত্রিপুরা এবং পশ্চিমবাংলাতে সাধারণত কালী পুজো হয়, অন্য জায়গায় কিন্তু এই ধরনের কালী পুজো হয় না। তো আজকে মাতা ত্রিপুরা সুন্দরী মন্দিরের এখানেও যাব, আপনারা সবাই জানেন প্রতি বছরের মতো। এখানে মেইনই উদ্দেশ্য হচ্ছে মার কাছে প্রার্থনা করা, আমরা সবাই যেন ভালো থাকি, আমাদের ত্রিপুরাবাসী যেন সবাই ভালো থাকে, তাদের সব দিকে সমৃদ্ধ হোক এবং আমরা শান্তিতে থাকি, সবচেয়ে বড় বিষয়। এবং আমাদের মানসিকতা যেন পজিটিভ যে বিষয়, সেগুলো যেন আমাদের মাথায় আসে, নেগেটিভ থেকে যেন দূরে থাকি। পজিটিভ চিন্তাধারা থাকলে সব কিছুই পজিটিভ, আর নেগেটিভ হলে নেগেটিভ। তো সেটা যেন আমরা না যাই, আমরা সবাই মিলে একসাথে আমরা ত্রিপুরাকে একটা সুন্দর ত্রিপুরা যাতে গড়তে পারি, সেই প্রার্থনা আমি মার কালীর কাছে আমি প্রার্থনা করি। Yang tei khaksa phaising hwnkhe Diwali terno rwgwi Joima Kali Sonton Songhoni luajijakma bai hasteni montri okrani manjakmungo amchaini kwrwi nukhungni bororokno bakjakha ri chum. Aswla kwbangma lukurokbo phungni simi mwtai nogo kuthum laikha. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Rajakhor Agulini dalbidal puja pandalni doglam phiyogwi rwkha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Abo hai kheno Diwali terno rwgwi dalbidal puja pandalo amchaini lukurokno ri chum bagwi rwkha MP Biplab Kumar Deb. প্রজ্বলন হয়ে যাচ্ছে। মঙ্গল দীপ জেলে। Aswla Purbo Pratapgarhni Tarun Songho Motor Stand ni Sonitola Kali Puja Pandal no khobwi dalbidal amchai tei club ni puja pandal ni doglam phiyogwi rwkha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. পূজা করি, শক্তির আরাধনা করি, তার আগে দুর্গা মায়ের পূজা ছিল, তারপর ভাইফোঁটা আসবে। এই পূজাগুলোর মাধ্যমে আমরা এই পজিটিভিটি আমাদের জীবনে আসুক, সেটাই কল্পনা করি। তার জন্য এই পূজা অর্চনা। মানুষের মন মানসিকতা খারাপ থাকলে আমরা মন্দিরে চলে যাই, ঠাকুরের কাছে চলে যাই, আর গিয়ে সেখানে মনের ইচ্ছা যেটা মনের মধ্যে রয়েছে সেটা প্রকাশ করি। কারণ অন্যের কাছে প্রকাশ করলে তার প্লাস মাইনাস হয়, তার আপনার সুবিধাও নিতে পারে, অসুবিধাও করতে পারে। তার জন্য এমন জায়গায় বলা যেখানে পরমাত্মাই শুনবে, আপনার আত্মাই জানবে। তো এই পূজা অর্চনাগুলির মাধ্যমে আমরা একে অপরের সঙ্গে এক জায়গায় মিলিত হই, একে সুন্দর মানসিকতা নিয়ে কাজ করার ব্রতী হই। আর আমি ঈশ্বরের কাছে প্রার্থনা করব, আপনাদের জীবনে যতই দুঃখ দুর্দশা আসে যায় এগুলো, কিন্তু মায়ের কাছে প্রার্থনা করি যাতে সবসময় আপনাদের মন মানসিকতা ভালো থাকে। জীবনে কম বেশি ভালো খারাপ আসতেই থাকে, কিন্তু সবসময় একটা জায়গায় স্থির হওয়া দরকার। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. IPFT bodolno terrorist hwnjakmani patimungno twiwi tang salo Agartala Press Club o nangkukmani koksa panda khlaikha Youth IPFT ni Central Executive Committee. Aboni yagulo kokthum panda khlaiwi patimungno sejamani logi logi phainai salo abo hai khe tei khuk koriya tongnani bagwi koimung narwkha Youth IPFT. Biharni Bidhan Sabha chongbari o pirmungo thangwi luku kuthum panda o kok samani jorao Tripura hasteo kaisa jorao NLFT bai ATTF bodolni jwngjalno twiwi kok sanani thangwi NLFT bai IPFT hwnwi khuk korowi samani hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Patimungni yagulo haste gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Patimungno twiwi dalbidal lukurokni bwkhaktwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani kokno phirokmung rwjakmani. Paithago social media ni bisingtwi abo khuk korowi sajakmani se hwnwi IPFT ni haste achukphangno phone khlaiwi kok salaikha tei patimungno twiwi nakar sankha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phiyaba social media twi simi khuk korowi sajakmani hwnwi nakar sanmano twiwi aswk kha phurjakliya Youth IPFT. Aboni bagwi IPFT bodolno terrorist hwnjakmani patimungno twiwi tang salo Agartala Press Club o nangkukmani koksa panda khlaikha Youth IPFT ni Central Executive Committee. Aboni yagulo kokthum panda khlaiwi patimungno sejamani logi logi phainai salo abo hai khe tei khuk koroya tongnani bagwi koimung narwkha Youth IPFT. Puila khe thangnai bo je chini CM kok samani, chini bo je Bihar ni election ni prochar o thangphuru bo kaisa jaga o basono, o IPFT no ugrobadi omo hai khe kaisa bini bwkhaktwi bo chwng nukha boni yagulo. Haiphano puila omo hai khe kok kasamano twiwi sara Tripura o uru muru nanglaikha, hai khe kha khamlaijak wnglaikha chini IPFT, hai khe joto chini sara Tripura ni chini borok rok. Omono twiwi chwng belai khe kotor kok hwnwi uansugwi nwng bangma side by side, side by side kok salaiwi nai. Miya chwng nukha chini CM, borom gwnang Doctor Manik Saha ji, bo kok phirokkha boni social media ni boni page twi chini party IPFT no je kok samani omo korowi bo sajak twi wng thangkha. Omo hai khe boni Facebook page twi chwng reply bo mankha. Belai khe bono daiti daiti khaiwi no bobo omono clarification rwmani bagwi belai khe puila o hambai ma rwo bono bo. Haiphano chwng oro jaga o tei kaisa san muchungma khe hai si aswk kotorma kok omo kintu chikon san kok ya, belai khe kotor. Kaisa terrorist ni word phai oro jaga, omoni bagwi belai kok kotor. Omoni bagwi chwng kok salaikha party, chini parents party rok bai kok salaikha, chini jekunu nangmani jora tei chwng salaio no. CM bo boni je khuk koroma no bo bo sikar khaikha, bono haini bagwi paiplai hambai, jate bobishoto chini jekunu party, sudu chini IPFT ya, jekunu party, ekebe jekunu borok omo hai khe kaisa kotor khoroksa bokhorok wng tongwi sara Tripura ni tini bupha hwnjaknai hai borokni bukhuk hai o tini kok khlomani kormani borok matro kintu bul wngnai na hai hwnphano tini boni bukhuk twi si kok khlomani ba belai khe tamo hwnmani twma hwnsinai belai khe chaya hai tei khe ba uanama swngsa hai wngo omono twiwi no chwng tini discussion bo khaikha. Bobishoto jate omo hai kebo saoni swkang uansugwi babiwi salaikha hwnkhe belai khe chao. Tamoni hwnle omo kai kisani kok ya, belai kotor kok wngma bagwi chwng tini uansukha tei Youth IPFT ni joto Central Committee rok muchukmani tini boni Facebook page tei simi bai chwng bwkhao kaisa bwkhao tongthokma hai khe ma tongjakya. Tamoni hwnmale boni je kokno bo tei kisa media o bo phaiwi tei kisa khai rwkha hwnkhe chwng belai khe khusi wngnai, chini CM no chwng koboknai. Do bul wngkha, omo bo 100 bar maninai, omo bo manikha. Omo hai bul wngwi mano, ang bo wngwi mano, nwng bo wngwi mano, omoni bagwi bwskango jate bwskango bo tei kisa kok thumnai rok ni bwskango phano sawi khai rwkha hwnkhe teibo chwng boni omo hai khe kok thumnai rok ni bisingtwi page twi simi khaiyawi khai rwkha hwnkhe belai khe chajaknai, omono chwng naisingnai, teibo chwng kha phurnai omo hai hwnkhe omo twi chwng sawi muchugo. Asalni kokthum pandao manjakha Youth IPFT ni President Bikash Debbarma, Secretary Manu Singh Jamatia, Youth IPFT ni haste ojama Bipul Debbarma, Robi Debbarma kosong. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Kokti sal horo Rajakhor Agulini Colonel Chomoni amchio khungni malkhung naharlalai thutailaimani koktwma. Patimungo kisa misa sago dukhu mankha malkhungo tongnairok. Paithago lukurok borokno twlangwi thangkha IGM sakhamnogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, kokti sal horo TR01BG 0524 marini khungsa malkhung, TR08D 0744 marini tei khungsa malkhung bai naharlalai thutailaimani koktwma. Abo bai khungsa malkhung kisa deramungo klaikha hwnwi. Abo hai kheno malkhungo tongnairok kisa misa sago dukhu manmani koktwma kasui phaikha. Borokno logi logino twlangjakha IGM sakhamnogo. Patimungno nukha hwnkhe logi logino koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Aboni yagulono patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. ইনফরমেশন যায় যে কর্নেল চৌমুহনীতে একটা মানে face to face দুইটা গাড়ির সংঘর্ষ হয়েছে। তো ওই খবর পেয়ে আমরা আইছি, ক্যাজুয়ালিটি নিয়ে আছে, কিন্তু আমরা স্পটে আয়া দেখি যে ক্যাজুয়ালিটি লয়ে গেছে গা, মানে পথচারী একজন গোল্ডেন এর মধ্যে হসপিটালে লয়ে গেছে গা। তো তাইনে ওখানে আইছে, আমরা যে লোকটা পাইছি, কইছে অবস্থা ভালো, একজন একটা বাচ্চা আর ওর মা, মানে শিশু আর মা, মানে ভালোই অবস্থা, স্টেবল আছে। তো আমরা এখানে তো কর্নেল চৌমুহনী, মেইন চৌমুহনীর মধ্যে এখানে একটা গাড়ি আর কাইটে আছে ওইখানে দুইটা গাড়ি সংঘর্ষ, মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে শুনতে পারলাম আইজিএম হসপিটালে। কি দেখতে পারবো? আমি তো বললাম, এই অ্যাম্বুলেন্সটা সাইড করতেছি এখানে, একটা আওয়াজ শুনছি, বাস, তারপরে গাড়িটা দেখে আমি দেখছি দুইটা গাড়ি লেগে গেছে। গাড়িতে তো ওই গাড়িতে মানে একটা, ওনার হাজব্যান্ড আসলো, বাচ্চা আসলো একটা, আর একটা ওনার ওয়াইফ আছে। প্রত্যক্ষদর্শী ঠিক বলতে আমি তো বললাম ওই প্রথমে আমি মানে গাড়ি যখন অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে তারপরে আমি দেখছি। এর অ্যাম্বুলেন্স পরিষেবা আছে, ওই যে অ্যাম্বুলেন্স, ওইটা সাইড করতে গিয়ে সেটা আমি যখন সাইড করে রাখছি তখন আওয়াজ, তো আওয়াজ শোনার পরে আমি ওইখান থেকে আইতে আইছি, আইয়া দেখলাম দুইটা গাড়ি লেগে গেছে, এতটুকুই। Aswk kisa chabai kaisa kotor patimungni yakni katikha a malkhungo tongnai lukurok. Abo hai kheno lukurokni khakamung yak narwgwi manya wngwi se abo hai patimung patikhana hwnwi. Phiyaba aswk abo hai khe lahar patimungno nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha phla kha phla. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsal sanja jorao Rajakhor Agulini Akhora check post o thangwi border ni BSF jawan rok bai Diwali celebration khlaikha hakotorni kwcham montri Pratima Bhowmik. Aswk koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi kwcham hakotorni montri Pratima Bhowmik sakha, nokni hakchalo tongwi hakotorno tong kwchango tongnani bagwi border o morok laio jawanrok. Aboni bagwino Diwali ter o nokni hakchalo tong phano khatong tongthokni bisingtwi samung khlaimani thaino Diwali ter celebration khlaijakha hwnwi. का उत्सव बोलते हैं, दीप का उत्सव दीपावली है। तो दीपावली जो दीप जलते हैं ना, वो संकल्प लेते हैं हम। तो हर साल की तरह इस साल भी हमने जो बॉर्डर में हमारा सीमा सुरक्षा बल का भाई बहन रहते हैं, उन सबके साथ दीपावली का हम उत्सव मना रहे हैं। तो उसका मतलब ऐसा है, जो बहुत दूर से इधर आके हम लोग को सेव करने के लिए दिन रात मेहनत करते हैं, उनको ऐसा महसूस ना हो जो परिवार से दूर है। हम परिवार के एक साथ मिलके उत्सव को मना रहे हैं। तो माँ त्रिपुरा सुंदरी के चरण में सबके लिए शुभकामनाएं हैं, सब स्वस्थ रहे और ऑपरेशन सिंदूर जैसा कामयाबी उन्होंने देश को दिलाया, हमको इसे ऐसे रक्षा करें और वो भी सेफ रहे, भारत सेफ रहे, यही प्रार्थना है। सब खुश रहे, सबको समृद्धि मिले। जय भारत, जय श्री राम। আজকের দিনে ত্রিপুরাবাসীর উদ্দেশ্যে কি মেসেজ থাকবে এবং মায়ের কাছে কি প্রার্থনা করবে? মা ত্রিপুরা সুন্দরীর নিকট প্রার্থনা, প্রত্যেক বছর আমাদের আলোর উৎসবে, দীপের উৎসবে মাতা ত্রিপুরা সুন্দরী মন্দিরে পূজা অর্চনা হয়। ত্রিপুরা এবং ত্রিপুরার বাইরে থেকে অনেক ভক্তরা সে জায়গাতে অংশগ্রহণ করেন। সবাইকে, ত্রিপুরা রাজ্যের প্রায় 50 লক্ষ জনতা রয়েছেন, তাদের সবাইকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা, অভিনন্দন। সবাই ভালো থাকবে, সবাই সুস্থ থাকবে এবং আমরা ত্রিপুরাকে সমৃদ্ধ করব, নিজেরা সমৃদ্ধ হব, সাথে সাথে মোদিজির নেতৃত্বে ভারতবর্ষকে প্রথম পরম বৈভবশালী, পরম সৌভাগ্যশালী এক দেশ আর গৌরবশালী ভারত আমরা সবাই মিলে নির্মাণ করব, এটাই মা ত্রিপুরা সুন্দরীর নিকট প্রার্থনা। Abo hai kheno aswk kwcham hakotorni montri Pratima Bhowmik BSF jawanrok bai thansa khe thangwi khatung tongthokni bisingtwi jati muchung laikha, baji soklaiwi celebration khlaikha. Abo hai kheno BSF jawanrokni yago yapharjakha chamung kwtwi. कोई बाकी है बाबू? बाबू? Rajakhora Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Swkango dal bidal thaini khokjakmani kaithamchi mobile phone naitugwi tikhlaimani yagulo tangsalo a mobile phone no kiphilwi rwjakha nokphangrokno. Abo hai hwnwino kokthum panda khlaiwi sakha Saldang hangkorni SP Namit Pathak. Abo hai kheno asalni kokthum pandao kok sanani thangwi Saltang hangkorni SP Namit Pathak sakha, swkango dal bidal thaini kwmamani total 30 mobile phone recover khlaijakha hwnwi. Aboni bisingo 16 mobile phone hwnkhe CEIR portal ni bisingtwi recover khlaijakha. Abo hai kheno tei kubun mobile phone no hwnkhe chaitugwi naitugmani yagulo mankha. Tangsalo a mobile phone no nokphangrokni yago yapharjakha. Tei bo sakha CEIR portal ni bisingtwi mobile kwmamani khokjakmani joto complain khlaiwi mano hwnwi. Aro complain khlaikha hwnkhe no logi logi no track wngwi thango. 16 mobile CEIR portal एक गवर्नमेंट का पोर्टल है, जो central equipment identity registration करके एक पोर्टल रहता है। अगर किसी का मोबाइल खो जाए तो उसमें वो एंट्री करा सकते हैं, उसके बाद वो ऑटोमेटिकली जो है ट्रैकिंग पे चले जाता है। तो 16 ऐसे CEIR portal के थ्रू जो है मोबाइल हम रिटर्न कर रहे हैं। इसके अलावा खुद एनालिसिस करके एट मोबाइल्स हमने रिकवर करे हैं और छः मोबाइल जो है केस कनेक्शन में, टोटल 30 मोबाइल जो हैं हम अपने जो उनके राइटफुल ओनर्स हैं उनको आज लौटा रहे हैं दिवाली के दिन। एंड आपके माध्यम से हम सभी को बताना चाहेंगे कि एक CEIR portal है, बहुत यूज़फुल पोर्टल है। किसी का भी मोबाइल अगर खो जाता है तो उसमें वो एंट्री करके, ऑनलाइन एंट्री करके वो ट्रैकिंग पे चला जाएगा। आज दिवाली के उपलक्ष्य पे इनके ओनर्स को हम मोबाइल लौटा रहे हैं। Asalo Saltang hangkorni SP Namit Pathakni logio manjakha Additional SP Dhrubonath, SDPO Deboprasad Roy. Abo hai khe kwmamani mobile kiphilwi manmani bai mobile nokphangrokni bisingo nukjakha khatungmung. Abono karwibo asalo SP Namit Pathak sakha Diwali eba Kali Puja no rwgwi police bahinini bwkhaktwi kwrak saktharmung naharjakha hwnwi. यहाँ पर आज दिवाली की पहले तो सबको शुभकामनाएं। शहर में जगह जगह पे पूजा पंडाल बने हुए हैं और हमारा डिप्लॉयमेंट जो है एंटायर सिटी में है और जहाँ पर बड़ा पूजा है वहाँ पर स्पेसिफिकली हमने वुमेन स्टाफ भी दिया हुआ है। एंड सभी को जो है दिवाली और काली पूजा की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Rajakhora Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarna Kamalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno ani khulumma yapharo. Raja bo kaio, osani mwtai kangal mamita rio. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. O osa mwtaini salo rwgwi Swarna Kamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgo offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw o tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw o tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw o tongnai diamond ni ring, paibrumno sokat rijaknai. Tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi ya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno slai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O chwngsacha mwtaini salo Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno hamjakma, kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai. Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. Osa mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchak bo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, nokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hari Ganga Bose Road, Agartala. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha, tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram bo making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off, tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off, tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega lucky draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike, tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchago. Tei manwi paibrumno sokat manwi manai. Hinkhe jotono no kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Boro Central Mall, Agartala. Jotono no khulumkha, hambai. নমস্কার, খুলুমখা। আলোর উৎসব দীপাবলি উপলক্ষে আমি রাজ্যবাসী সকলকে আন্তরিক শুভেচ্ছা ও শুভকামনা জানাচ্ছি। দীপাবলি উৎসব আমাদের চিরন্তন ঐতিহ্যের প্রতীক। দীপাবলির আলোক শিখা আমাদের জীবনের সমস্ত গ্লানি, দুঃখ ও যন্ত্রণাকে দূর করে আলোকিত করে তুলুক, এটাই আমাদের প্রার্থনা। আত্মনির্ভরতায় এবং বিকশিত রাজ্য গড়ে তোলার জয়যাত্রার আলোর পথে আমরা এগিয়ে যেতে চাই। মাতা ত্রিপুরা সুন্দরী মায়ের আশীর্বাদে রাজ্যবাসী আমরা সকলে যাতে সুস্থ ও সুন্দরভাবে একসাথে মিলেমিশে থাকতে পারি, দীপাবলি উৎসবে আমি সেই প্রার্থনাই জানাচ্ছি। আলোর উৎসব সকলের জীবনকে আলোকিত করে তুলুক। সকলকে নমস্কার, jotono khulumkha. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsal sanja jorao Anjali eba mwtai barokmani bisingtwi Udaipur Matabarini Diwali terno chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Manjakha hasteni tourism montri Sushanta Chowdhury, montri Pranojit Sinha Roy, MP Rajiv Bhattacharjee, amchaini MLA Abhishek Debroy akosong. Diwali terno rwgwi Rajakhor Agulini Indranogorni Kali mwtai nogo thangwi mwtai barokha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aswk hasteni joto lukurokni bagwi mwtai khulumkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Tangsalo Rajakhor Agulini dalbidal puja pandalni doglam phiyogwi rwkha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Abo hai kheno Diwali terno rwgwi dalbidal puja pandalno amchaini lukurokno rijum bagwi rwkha MP Biplab Kumar Deb. IPFT bodolno terrorist hwnjakmani patimungno twiwi tang salo Agartala Press Club o nangkukmani koksa panda khlaikha Youth IPFT ni Central Executive Committee. Aboni yagulo kokthum panda khlaiwi patimungno sejakmani logi logi phainai salo abo hai khe tei khuk koriya tongnani bagwi koimung narwkha Youth IPFT. Kokti sal horo Rajakhor Agulini Colonel Chomoni amchaio khungni malkhung naharlai thwtailaimani koktwma. Patimungo kisa misa sago dukhu mankha malkhungo tongnairok. Paithago lukurok borokno twlangwi thangkha IGM sakhamnogo. Tangsal sanja jorao Rajakhor Agulini Akhara check post o thangwi border ni BSF jawan rok bai Diwali celebration khlaikha hakotorni kwcham montri Pratima Bhowmik. Swkango dalbidal thaini khokjakmani kaithamchi mobile phone naitugwi tikhlaimani yagulo tangsalo a mobile phone no kiphilwi rwjakha nokphangrokno. Abo hai hinwino kokthum panda khlaiwi sakha Saldang hangkorni SP Namit Pathak. Tabuk koktwma sukrubwi. Pherang kusubjagwi thwinai Koilanpur Pochim Gilatoli amchaini sikla Ajoy Debnath ni nogo thangkha hasteni chungpherang montri Ratanlal Nath. Abo hai kheno pherang kusubjakmani thaio berai naikha montri Ratanlal Nath tei amchaini MLA Pinaki Das Chaudhury. Pherang bedekni Koilanpur DCM Komal Krishna Das ni saktharmung kwrwini bagwi chwng pherang kusubjagwi thwikha Koilanpur Pochim Gilatoli Ponchayat ni Manipuri bostini 22 ni umorni sikla Ajoy Debnath. DCM Komal Krishna Das ni saktharmung kwrwini bagwi Koilanpur Sub Division pherang bedego rang puisa kese kwrwng khlaijagwi tongmani bo kasawi phaikha kok silsamung. Patimungni koktwma manmani yagulo paithago tang salo chwng pherang bedekni kuchuk ojamarokno logio twlangwi chwng pherang kusubjagwi thwimani thai Koilanpur Pochim Gilatoli Ponchayat ni Manipuri bosti amchaio thangwi sogwikha hasteni chwng pherang montri Ratanlal Nath. Patimungno twi pherang bedekni kuchuk ojamarokno nangmani saktharmung naharnani bagwi kwrak dagimung rwkha montri Ratanlal Nath. Patimungno twi pherang bedekni Koilanpur Sub Division ni in charge DCM Komal Krishna Das no swngjak khe koktwma thumnairokni kaisa phirokmung rwui manliya bo. ঘটনার পরে আপনার তরফ থেকে আপনি কি কি ইনিশিয়েটিভ নিছেন, স্যার? আপনি তো ডিস্ট্রিক্টের হায়ার অথরিটি। কি নিয়েছেন? আমরা দেখা যায় নতুন নতুন। স্যার, আপনার বিরুদ্ধে অনেক অভিযোগ আছে। আপনি বিভিন্ন জায়গায় কন্ট্রাক্টরের নামে বিভিন্ন বিষয়, স্যার, আপনি কি কইতে পারবেন একটু আমরারে? এখানে আগরতলার কন্ট্রাক্টররা এখানে কাজ করে কিনা? কন্ট্রাক্টর তো যে কোনো জায়গায় গিয়ে কাজ করতে পারে, আর কিছু বলবো না। স্বপন দাস নামে কেউ কাজ করে এখানে? সাব ডিভিশন থেকে কাজ করে, আমার এখান থেকে কাজ করে, সাব ডিভিশন কাজ করার দায়িত্ব থাকে যারাই কাজ করে। স্যার, সুস্পষ্ট অভিযোগ আছে, স্বপন দাস নামে কেউ কাজ করে না, অথচ তার নামে অনেক টাকার বিল হয়েছে, বিলের কপি আমার কাছে আছে, স্যার। ঠিক আছে, তদন্ত হলো বুঝা যাবে। এই বিষয়টা কি কইবেন আপনি? আপনি জানেন না? এখানে কোনো কমেন্টস নেই। কোনো একজন গাড়ি চালকের নামে লক্ষ লক্ষ টাকা বিল আছে, কি কইবেন স্যার? এবং ওই গাড়ি চালকের সাথে আপনার একটা ভালো ব্যক্তিগত সম্পর্ক আছে, স্যার। এই পুজোর আগে, দুর্গা পুজোর আগে। পুজোর আগে, 13 সেপ্টেম্বর, 14 সেপ্টেম্বর, 23,000 টাকা করে তিনটা বিল হয়েছে। আমার কাছে বিলের কপি আছে, স্যার। যারা কাজ করে, লাইসেন্স আছে, তারা স্যার, গাড়ি চালক, গাড়ি চালক, গাড়ি চালক, বিলের মধ্যে লেখা আছে আদার purpose. Sir, sir, গাড়ি চালক, বিলের মধ্যে লেখা আছে আদার পারপাস। একটু ক্লিয়ার করবেন স্যার, আদার পারপাস মানে কি? না, রানিং মেইনটেনেন্স হবে, অন্য কোনো কিছু করার। 13 September, 15 September, 17 September running মেইনটেনেন্সের টাকা কইতেছেন আপনি। কল্যাণপুরের এত এত অভিযোগ, আপনি কি আগে অবগত আছেন? Sub division senior manager বলতে পারেন। আপনি ডিজিএম হিসেবে অবগত আছেন? না, ও সবসময় কন্ট্যাক্ট হচ্ছে, ওদের সাথে কাজ হচ্ছে। তার মানে আপনি দায়িত্ব পালন করেন না ঠিক করে? না, না, কেন পালন করবেন? তাহলে আপনি ডিজিএম হিসেবে আপনি এটা sub division licensee manager আছে, সিনিয়র ম্যানেজার আছে, ওদের কাজ ওরা করবে। আপনি ডিজিএম হিসেবে আপনি এটার ব্যাপারে আপনার কোনো দায়িত্ব নাই তাহলে? না, না, দায়িত্ব নাই বলতে ওরা কাজ করছে কিনা সবাই দেখবে। আপনি দেখছেন না? কে করছিল এখানের লাইনটা? পুজোর আগে এই গিলাতলির লাইনটা, কমলনগরের? এই কমলনগর ফিডারের কাজ কে করছে? আমি তো জঙ্গল কাটিং তো আর আমি এসে দেখতে পারি না। নিশ্চিতভাবে জঙ্গল কাটিং আপনি দেখছেন না, ভালো কথা। কিন্তু আপনার নলেজে কি আছে? এই ঘটনার পরে কি আপনি ইনভেস্টিগেট করছেন যে কে করছিল কাজটা? Sub division senior manager. আপনার কি বক্তব্য? আপনি বারবার sub divisional senior manager কেন কন? আপনার বক্তব্য, আপনার বক্তব্য, আপনার বক্তব্যটা কন। আপনি এইভাবে এড়াইবেন কি লিগা? আপনি এইভাবে এড়ান কেন? আপনি কইতেন না, আপনি তো দায়িত্বপ্রাপ্ত একজন। কি প্রবলেম? আপনি এড়ান কেন? আপনি এড়ান কেন? আপনি এড়ান কেন? আমরা তো আপনার সাথে কথা কইতেছি। আমরা আপনার সাথে কথা কইতেছি। ডিজিএম হিসেবে আপনি দায়িত্ব উত্তর দিবেন না? উত্তর দিবেন না আপনি? আমার হায়ার অথরিটি এসেছে তো। না, আপনার সাথে আমরা কথা কইতেছি। You are the responsible person. আমরা আপনার সাথে কথা বলছি। আপনি কোনখানে পালাইতেছেন? না, না, আমার আপনি কোনখানে পালাইতেছেন? জিএম আছে। আমরা আপনার সাথে কথা বলবো। আমরা আপনার সাথে কথা বলবো। কথা কইতে অসুবিধা কি? আপনি দায়িত্ব না। আমি কথা বলেছি তো। আপনার মদতেই সবকিছু হইতেছে কল্যাণপুরে। সাব ডিভিশনের কাজ সিনিয়র ম্যানেজার তারা করে। না, আপনার মদতে সবকিছু হইতেছে। বিলের ঘোটালা থেকে ধরে সবকিছু আপনার মদতে। আপনি কইতে পারেন না। তদন্ত করলেই তো বুঝা যাবে। না, আপনি এড়ান কেন? আমরা প্রশ্ন, আপনি এড়ান কেন? সব মিনিস্টার দেখবো, এমএলএ দেখবো। না, না, আপনি তো এখন কইলেন। আপনি ডিজিএম হয়ে দেখতেন। আপনি উত্তর দিবেন না। মিনিস্টার তো minister. Abo hai kheno chwngpherang kusubjagwi thinai Ajoy Debnath ni nogo thangkha hasteni chwngpherang montri Ratan Lal Nath. Abo hai kheno nukhungni bororokno kha khammani yapharkha montri Ratan Lal Nath tei amchaini MLA Pinaki Das Chaudhary. Patimungno twi haphang tei pherang bedekni bwkhaktwi nangmani chubachu rwjaknani kok rwui kabukha montri Ratan Lal Nath. যখনই ঘটনা ঘটেছে, সাথে সাথে এই এলাকার এমএলএ উনি আমাকে ইনফর্ম করেছেন। আমি বলছি, "ঠিক আছে।" প্রথম আমি এরকমভাবে নিই নাই, আমি বলছি, "এটা বোধহয় কোনো ত্রুটি বিচ্যুতি আছে বোধহয়।" কিন্তু পরবর্তী দেখলাম, না, এটাতে আমাদেরও গাফিলতি থাকতে পারে, দপ্তরের গাফিলতি থাকতে পারে। এই জন্য আমরা তিনজনের একটা আমরা কমিটি গঠন, তদন্ত কমিটি করে দিয়েছি। উইদিন 15 ডেজ তাদের রিপোর্ট জমা দিতে বলেছি। প্রথম ঠিক করেছিল one man committee, আমি বলছি না, three man's committee আপনারা করেন, যাতে পূর্ণ একটা ঘটনা দিয়ে যেন আগামী দিনে কোনো প্রবলেম না হয়, সেজন্য তিনজনের একটা কমিটি করুন, ওরা করেছে। এবং একটা লোকের বিরুদ্ধে, নাম বলবো না আমি, ওনার বিরুদ্ধে এলাকাবাসীর বেশি ক্ষোভ ছিল, ওনাকে সরিয়ে দিয়েছে। আমি বললাম, "এক্ষুনি সরিয়ে দিন।" সরিয়ে দিয়েছে। এটা আমরা, ফাইল আমার কাছে আসেনি, কিন্তু সরিয়ে দিয়েছে। সেই জন্য আমরা টোটাল যে জিনিসটা বুঝেছি, বিশেষ করে আমাদের জেনারেল ম্যানেজার আমাদের স্বপন বাবু, স্বপন বাবু দেববর্মা এবং আমাদের কৃষি দেববর্মা, দুজন অফিসার এসছেন। এরাই মেইনলি এই জিনিসগুলি দেখে। এবং এই বিশেষ করে প্রথম কল্যাণপুরে আরও অনেক জায়গা আছে যেখানে ডিফেক্টিভ আছে, সেগুলির জন্য আমরা পুরো যেন খোল নলচে পাল্টাতে পারি, সেই জন্য আমরা একটা স্কিম নেব। প্রথম তারের এবং খুঁটির এগুলি আমরা দেখব, দেখার পরে আমাদের প্ল্যানিং আছে এবং এমএলএ সাহেব বারবার দাবি করেছে একটা 132 কেভি সাবস্টেশন এখানে চালু করার জন্য। আমরা সেই দিনেই আমাদের সেক্রেটারি অভিষেক সিং, MD, general manager সবাইকে নিয়ে আমার অফিসে মিটিং করেছি। সেই দিনই সিদ্ধান্ত নিয়েছি আমরা পয়সা যা লাগে লাগে, একটু বেশি পয়সা লাগে, প্রায় 20 কোটি টাকার মতো খরচ যাবে, একটা 132 কেভি সাবস্টেশন আমরা করব। A salo montri ni logi o thangwi sogwi kha Koilanpur Panchayat Samiti ni chairperson Sumen Gop, Mondol President Nitai Bola Kosong. Khowai ni simi Biplom ni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi kaisa kwtal tangbwtang chengjakha Swarna Jyoti 2025. A tangbwtang ni bisingtwi khoroksa Tiprajwk bwrwirokno bakjakha sewing machine tei khoroknwi chini lukurokno yapharjakha sokat. Pandao mangjakha Swarna Kamal Jewellers ni founder Gopal Chandra Nag, Swarna Kamal Jewellers ni brand ambassador Doctor Juhili Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Hasteni bwrwi bodolno sak sakni yakung bai bachaui manani tei swkangwi tlangnani uansukmungno naharwi Swarna Kamal Jewellers kaisa kwtal tangbwtang chengwi rwkha Swarna Jyoti mungwi. Tangsalo Rajakhor Agulini Press Club o kaisa pandani bisingtwi chengwi rwjakha a tangbwtang. Abo hai kheno a salo Tripura Adivasi Mahila Samiti bai kwrwngwi khoroksa Tiprasa bwrwirokno yapharjakha sewing machine. A salo jotowi khoroknwi chini Tiprajwk bwrwirokno rwjakha financially support. Abo hai kheno a salni tangbwtangno twiwi kok sakha Swarna Kamal Jewellers ni brand manager Surojit Chakraborty. Swarnakamal জুয়েলার্সের উদ্যোগে স্বর্ণজ্যোতি 2025। এবছর এই প্রথমবার স্বর্ণকমল জুয়েলার্স মনে করে যে ত্রিপুরার উন্নয়ন যেভাবে সম্ভব, স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের পরিবারের উন্নয়ন সেভাবেই সম্ভব। সুতরাং ত্রিপুরা রাজ্যের উন্নয়নের পথ ধরে আমরা এবছর 22 জন ত্রিপুরার নারীকে আমরা ট্রেনিং দিচ্ছি, যাতে তারা সেলাই মেশিনে সেলাই শিখতে পারেন এবং স্বনির্ভর হতে পারেন। তাই জন্যে আদিবাসী মহিলা সমিতি, ত্রিপুরা আদিবাসী মহিলা সমিতির উদ্যোগে তাদের সঙ্গে আমরা যুক্ত হয়ে 22 জন নারীকে আমরা ট্রেনিংয়ের ব্যবস্থা করে দিচ্ছি এবং তার সঙ্গে সঙ্গে 10টি সেলাই মেশিন প্রদান করা হচ্ছে, যাতে তারা পরবর্তীকালে ট্রেনিংয়ের পরে নিজেরা তাদের কাজ করে যেতে পারে। এই উদ্যোগের আমাদের চিন্তাভাবনা এখান থেকেই যে আমরা চাই প্রতিটি ত্রিপুরাবাসীর প্রতিটি ঘরে ঘরে আলোর জ্যোতি, সমৃদ্ধি গড়ে উঠুক। আজ শুভ দীপাবলি। স্বর্ণকমল পরিবারের পক্ষ থেকে সকল ত্রিপুরাবাসীকে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের পক্ষ থেকে আবারও শুভ দীপাবলির আমন্ত্রণ জানাই, অভিনন্দন জানাই। আপনারা সকলে 18 তারিখ, 19 তারিখ এসেছিলেন, দীর্ঘ সময় আমাদের শোরুমে ছিলেন। আমরা সকলকে হয়তো সেভাবে সেবা যত্ন করতে পারিনি, দেখাশোনা করতে পারিনি, তার জন্য আমরা দুঃখিত। কিন্তু আপনাদের উপস্থিতি আমাদেরকে অনেক বেশি উৎসাহ দিয়েছে। আপনাদের উদ্যোগেই আমরা ত্রিপুরায় আরও একটি শোরুম ধর্মনগরে খুলতে পেরেছি, তার জন্য আমরা খুব গর্বিত। আমাদের এই পথ আপনাদের সঙ্গেই এগিয়ে চলেছে। আপনাদের সকলকে আবারও শুভ দীপাবলির শুভেচ্ছা। আমরা এবার ম্যাডাম রয়েছেন, উনি এক এক করে নাম ডাকবেন এবং আমরা সেই সঙ্গে আমাদের সেলাই মেশিনগুলো প্রদান করব। সকলকে ধন্যবাদ, ভালো থাকবেন। Swarna Kamal Jewellers bwrwirokno swkangwi tlangnani kokno uansugwi abo hai kaisa tangbwtang naharkha hwnwi sakha Swarna Kamal Jewellers ni brand ambassador Doctor Juhili Debbarma. Khulumkha jotono, ang Doctor Juhili Debbarma. Swarna Kamal ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no Deepawali ni jotono ani hamjakma tei khulumma yapharo. Chwng tini oro thansa wnglaimani chini bwkhaino mano. Swarna Jyoti 2025 taklai Swarna Kamal Jewellers hwnkhe kaisa initiative chengwi rijak. Tripura hasteni chwng khoroksa bwrwi wngwi jephuru phano chwng women empowerment hinwi salai. O kokno no support khlai Swarna Kamal Jewellers taklai no first chengwi rio initiative je jaga 22 chini Tiprasa bwrwi rokno training rwjaknai, silai machine khe 10 jona no bakjaknai. Swarna Kamal Jewellers omono uansugo Tripura hasteo kuchugo karina hwnkha hwnkhe self sustain khaina hwnkha hwnkhe chwng chini Tripuri je bwrwi rokno bosong rokno phan rwna nangnai tei omo bahai khe rwnai. Sak sak bahai khe aji man ani initiative no no bongno help khaiwi self empower wngdi hinwi o training ni initiative najakha. Phainai bosoro bahai kheno omo kwrwngwi tlang hinwi chwng uansugo. A initiative no twi no Swarna Kamal Jewellers taklai no omo chengwi Tripura hasteni joto lukurokno help khaima hinwi uansugo. Hambai. Asalni pandao manjakha Swarna Kamal Jewellers ni founder Gopal Chandra Nag, Swarna Kamal Jewellers ni brand ambassador Doctor Juhili Debbarma, brand manager Surajit Chakraborty no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi salsangni kokthum chini khorang. Kokti sal horo khungnwi bike malkhung dahalalai thutai lemani yagulo khungsa bike malkhungo hor jwlai basamani patimung patikha paithago. Fire service ni adongrok thangwi hor bwtharmani bai yaphao phaikha hor jwlai. Patimung Teliamura thana amchaio. Abo hai kheno patimungno twi khoroksa fire service saka koktwma manwi patimung thaio phaimani yagulo nugwi mankha khungsa bike malkhungo hor jwlai bachajak. Aboni yagulo hor bwtharkha hwnwi. Phiyaba patimung thaio khoroksano phano manwiliya hwnwi saka. আমরা একটা কল পাইছি, মধুর মিলনের সামনে বাইকের মধ্যে আগুন লাগছে। আয়া দেখি বাইকটা রাস্তার মধ্যে আগুন জ্বলতেছে অবস্থায়। তখন আমরা জল দিয়ে এটা নিবাইছি। মানে বাইকটা কি কোনো অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল বা এরকম কিছু? না, এমন না। জনসাধারণ কইতেছে দুইটা বাইকে বলে একসঙ্গে বাড়ি খাইছে, বাড়ি খাইয়া একটা বাইকে আগুন লেগেছে, আর বাকি বাইকটারে পাইছি না আমরা, অন্য বাইক। বাইকের মালিকরে পাইছেন? না, কেউরে পাইছি না। বাইকটা আমরা রাস্তা থেকে সাইড করে রেখে দিছি। কোন জায়গায় এটা ঘটনাটা? এটা হলো মধুর মিলনের সামনে। তেলিয়ামুড়া। তেলিয়ামুড়া। Teliamurani simi hormani kokthum chini khorang. Tangsalo Montri Ratan Lal Nath ni yaktwi phiyogwi rwjakha Birmohon amchaini Lefunga Tosil Kachari office. Manjakha amchaini EM Runel Debbarma, Lefunga Block Chairman Ranabir Debbarma kosong. Puila bwkhakno kwtal khe tangjak Lefunga Tosil Kachari office ni holongthaino phiyogwi rwkha Montri Ratan Lal Nath. Pandao amchaini lukurokni hamkrai tei haphangni samung humungno twiwi kok narwkkha Montri Ratan Lal Nath. Mohanpur সাব ডিভিশনটা কোথা থেকে আরম্ভ হয়েছে? একদম সিমনা থেকে। সিমনা থেকে শুরু হয়েছে প্রায় বটজোলার এখান পর্যন্ত, এয়ারপোর্টের কাছে। এই সবটা হলো মোহনপুর সাব ডিভিশন। এই সাব ডিভিশনে মোট 13টা তহসিল। এর মধ্যে লেফুঙ্গা এলাকায় দুইটা, একটা হলো আজকে ওপেনিং হলো, এটার নাম লেফুঙ্গা তহসিল, আরেকটা বুজরুকনগর তহসিল। এই লেফুঙ্গা তহসিলের তিনটা গাঁও সভার কাজ দেখবে, অভিচরণ ভিলেজ, বীরমোহন ভিলেজ এবং উত্তর দেবনগর ভিলেজ। এই তহসিলের আন্ডারে এই কাজগুলি দেখবে। কি দেখবে? কেউ মারা গেল, ডেথ সার্টিফিকেট, কেউ জন্ম হলো, বার্থ সার্টিফিকেট, কারো এসটি সার্টিফিকেট দরকার, কারো পিআরটিসি দরকার, জমির ডিমার্কেশন, এই জমিটা আমার, এই জমিটা আমার, এই চিহ্নিত করে দেওয়া, জমির ডিমার্কেশন, জমির শ্রেণী পরিবর্তন, অর্থাৎ আগে নাল ছিল, এখন আমি বাস্তু করব, বা বাস্তু ছিল, আমি পুকুর করব। এই যে জমির শ্রেণী পরিবর্তন, নাম জারি, আগে দাদুর নামে ছিল, এখন আমার নামে করতে হবে, এগুলির জন্য এবং অ্যালটমেন্ট, এই সবগুলির যত জিনিস আছে, এটা সবচেয়ে গুরুত্বপূর্ণ দপ্তর। এমনি মনে হতে পারে ছোট্ট একটা অফিস, অনেক দপ্তর থেকে এটা কিন্তু important. Pandani paithago Diwali terno rwgwi Lefunga Block Chairman Ranabir Debbarmani saktharmung bai pandao manjaknai amchaini lukurokno risum yapharwi rwkha Montri Ratan Lal Nath, EM Runil Debbarma tei Lefunga Block Chairman Ranabir Debbarma. Lephungani simi Somirni kokthum chini khorang. Tangsalo Nandanagar amchaini khoroksa hani chati swnamnani aro thangwi hani chati sogwnang paikha MP Rajib Bhattacharjee. Asolo bini logio manjakha BJP bodolni tei kubun adongrok. Aboni yagulono koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi MP Rajib Bhattacharjee sakha, hakotorni montri bokhorok hakotoro swnamjakmani manwi khwnwino pairwnani bagwi kobongmung rwmani. Atang bwtangno rwgwino hani chati paikha hwnwi. Abo hai kheno joto lukurokno kobongmung rwkha hani chati sogwnang painani bagwi. আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি, উনি vocal for local, অর্থাৎ আমাদের যে দেশীয় প্রযুক্তিতে তৈরি জিনিসগুলি প্রচার প্রসারের জন্য উনি আহ্বান করেছেন। এবং এই ভোকাল ফর লোকালকে সামনে রেখে আমাদের দেশীয় প্রযুক্তিতে তৈরি জিনিসগুলির চাহিদা দিনকে দিন বাজারে বৃদ্ধি হচ্ছে এবং তার প্রচার প্রসারের জন্য আমরাও দায়িত্ব নিয়েছি বিভিন্ন জায়গায় প্রচার প্রসার করা, সমাজের কাছে বার্তা দেওয়া যে আমাদের দেশীয় প্রযুক্তিতে তৈরি জিনিসগুলি, স্বদেশি জিনিসগুলি ব্যবহার করার জন্য আমরা বার্তা দিচ্ছি। আজকে আমরা আমাদের নন্দননগরে আমাদের যে মৃৎশিল্পীরা রয়েছে, যে আমাদের আলোর উৎসব, দীপাবলি উৎসব, এই দীপাবলি উৎসবে আমরা সবাই মাটির তৈরি যে প্রদীপ, সেই প্রদীপ ব্যবহারের জন্য আমি আপামর জনসাধারণের কাছে আহ্বান রাখছি। আমাদের মণ্ডলের কার্যকর্তারাও এখানে উপস্থিত আছেন, খয়েরপুর এবং আমাদের ছয় আগরতলার কার্যকর্তারা, মণ্ডল সভাপতিরা উপস্থিত আছেন। প্রত্যেকের মধ্যে এই জাগরণ তৈরি করা যে আগামী দিন আমরা এই vocal for local আর হর ঘর স্বদেশি, সেই নারাকে সামনে রেখে আমরা আজকে সবাই সমবেত হয়েছি। আর সকলের কাছে আবেদন রাখবো যে আলোর উৎসব, দীপাবলি উৎসব, এই উৎসবে মাটির তৈরি যে আমাদের প্রদীপ, সেটা ব্যবহার করার জন্য আমি সকলের কাছে আবেদন রাখছি। আজকের এই শুভ দীপাবলি উপলক্ষে আমি আপনাদের মাধ্যমে সকলকে আন্তরিকভাবে অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tangsalo Sama Pujano rwgwi Friendship Village Center ni luajijakma bai khlaijakha blood donation camp. Manjakha AMC ni Mayor MLA Debu Mojumdar tei Friendship Village Center ni adongrok. Bisuk brumni hai kheno taklai bisio bo Rajakhor Agulini Masterpara amchaio Friendship Village Center ni luajijakma bai Sama Puja khlaijakha. Abo hai kheno borokni luajijakma bai kaisa sak muchungwi thwirwmani panda bo khlaijakha. Paithago thwirwmani thaino berai naikha pandao manjaknai narwairok. Deepavali উৎসবকে সামনে রেখে শ্যামা পূজা উপলক্ষে friendship blood সেন্টারের উদ্যোগে বিভিন্ন একটি কর্মসূচি গ্রহণ করা হয়েছে। পুজোর পাশাপাশি বসায়ন প্রতিযোগিতা গতকালকে হয়েছে। আজকে রক্তদান শিবির অনুষ্ঠিত হতে যাচ্ছে। আমি প্রথমেই শুভ দীপাবলিতে শহরবাসী সহ রাজ্যবাসীকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জানাই এবং আমি বিশেষ করে ফ্রেন্ডশিপ ব্লাড সেন্টারকে ধন্যবাদ জানাই। সে ধর্মীয় কাজের পাশাপাশি সামাজিক দায়িত্ব, সামাজিক কর্তব্যের সামনে রেখে যে ব্লাড ডোনেশন কর্মসূচি গ্রহণ করেছে অত্যন্ত প্রয়োজনীয় এবং সময়োপযোগী। কারণ আমরা সবাই জানি আগরতলা সহ সারা রাজ্যে সরকারি অনুমোদিত বারোটি ব্লাড ব্যাংক এবং দুটি বেসরকারি ব্লাড ব্যাংক এই তার রক্তের যে যোগান এবং চাহিদার মধ্যে ভারসাম্য রক্ষা করে এই জন্য রক্তদান শিবির বা রক্তদান উৎসব বা স্বেচ্ছায় যারা রক্তদান করে থাকে। আমাদের রাজ্যে এটা একটা বিশেষ জায়গা করে নিয়ে সমস্ত সরকারের পাশাপাশি সামাজিক সংস্থা, ক্লাব, ব্যক্তিগত উদ্যোগ ও রাজনৈতিক দলও ব্লাড ডোনেশনে এগিয়ে এসে এবং আমি বলবো যে এটা একটা খুব ভালো লক্ষণ আমাদের রাজ্যে। স্বাভাবিকভাবে ক্লাব বলি পুজোর পরে, আমরা এখানে আমি বলবো যে এটা একটা বিষয় যে সেবাই ধর্ম, পুজো আমরা করি। Rajakhor Agulini simi Amitni kokthum, Chini Khorang. Laithangnai 16 October salmari Uttar Pradesh Mirzapur amchaio rung swrwngwi tongnai Jewel Debbarma thwimani koktwma kasui phaikha. Paithago bini mang kwthwi hasteo sokphaimani yagulo tangsalo bini nogo thangwi sogwikha MLA Ranjit Debbarma. Belai kheno kha khamma singsa patimung patikha. Tamni hwnmale Khowai Ampra Bazarni tongnai Montu Debbarmani bwsla Jewel Debbarma Uttar Pradesh Mirzapurni HPSNV Inter College o rung swrwngwi tongmani remchukuo. Phiyaba laithangnai 16 October salmario hwnkhe achomsa nogo koktwma sokphaikha Jewelni langma chokha hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no nokni borokrok chirikhogwi kablaikha, phiyaba tamni bagwi thwikha. Abono twi khoroksabo srai srai khe sahorliya. Paithago mungsa srai srai wngya karwino hasteo bini mang kwthwi phai sokphaikha. Mang kwthwi sokphaikha hwnkhe no bini nogo thangwi soikha MLA Ranjit Debbarma. Aboni yagulono MLA Ranjit Debbarma sakha, a patimungno rwgwi puila hasteni DG nobo koktun rohorjakha, patimungno twi cherwi naikolnani bagwi. Aroni o letter forward khlaijak phano kaham khe cherwi naikoljakliya hwnwi. Aboni bagwino tabuk kerongni lamatwi kwrak saktharmung naharjaknani bagwi sanlaimung tisajakha hwnwi. Tamoni hwnmale patimungno twi tabuk phano srai srai wngya kho. Sak sak da thwikha, bui bai da bwtharjakha, achomsa da thwikha. Postmortem bo wngya mungsa srai srai hwnwi sakha MLA Ranjit Debbarma. Patimungno twi chaitugwi naituknani bagwi saktharwi naikoljaknani nangnai hwnwibo sakha MLA Ranjit Debbarma. Abo hai kheno kha khamjakmani kok sakha MLA Ranjit Debbarma. Chini Ramchandra Ghat Bidhan Sabha Kendroni mo Ampura kami ba Ampura bazar, chini takhuk Montuni bwsla thanai 15 tarik horo accident wngwi Uttar Pradesh ni Mirzapur wngkha o kaisa school o pori tongmani aro thwikha. Thwimani log logi accident ni khobor manmani log logi no takhuk Jiku ano sakha, "Sir, mute mute ekta accident wngkha, hwnkhe kisu aro information phaima khai sao." Log logi no ang oroni Ramchandra Ghat ni ani Baijal office no thangmani yagulo no ang aro logi logi no chithi wngkha khai DG no chithi swikha, DG logi logi no abono forwarding rikha ayango. Aroni DG no obono kaham khe investigation khainani bagwi. Hwnkhe khai aboni pore ang o nukhungo bo phai thang paikha thanai 16 tarigo oro. O nukhungo phaiwi malai thang paikha, aphuru dead body sok paiya kho. Hwnkhe tini dead body miya sok paimani yagulo tini oro phai sok paikha. Belai khe kha khammani kok je ekta cherai aswk naithok je kaisa tabuk o swngcharno yakarwi thangkha. Jora phaiya songni no bo o swngcharo yakarwi thangkha. Bupha Montu Debbarma 10,323 ni khoroksa master tongmani. Abo chakri paimani yagulo khub kosto khai bwsano twi dului pori ri tonjamani. Belai kosto khai nukhungo choliya. Tobo phano bwsano swngcharo naithok khaiwi mwchangri kwlang thangnani bagwi bupha onek kosto khaijakha. Borokni bini bwsa khoroknwi bwrwi khoroksa tongjao. Amtwi khaino borok nukhungo kosto khaiwi cholilai phailaimani. Tini bwsla Jewel thangkha. Belai khe khairok kha, belai khe wngkha dukhu nango. Chwng bwkha ma raknai tamo hwnkha khai chini Jewel yakarwi thang phano. Swngcharo to tongkho, bini bahanajwk tongkho, bupha bumasong tongkho, chwng tongkho, chwng mwchangwi ma tonglainai. Bwskangni salo bwkha kwrak khaiwi o nukhungno teibo naithok khai chwng ma tisalainai. Hwnkhe aboni no ang sanai je chini Jewel jekheno phano tongthun, Kaitor bono twi dului tonithun. O swngcharo je ja phano tongthun, bo chati hai khe chwngwi tongthun, pohor wngwi tongthun, omono chini naimani kwlai. Bini postmortem mankha, Tobe aro kichu proshasonni hoite borokno temon aswk sohojogita khailiya. Oroni DG ni chithi rimani porjonto aro wngkoliya. Sobse dukhojonok ghotona hingkha khe jeta thwikha accident, a jagani kono sobi tisajakya. Bono tubjak onek late ni pore hospital o twlangjakha. Proper treatment bini jeta nangmani abo khlaijakliya. Obo khobor mankha. Hingkha khe ang further oboni beparo ang kisu kokrok salai tam khaiman. A somoi Chief Minister bo kwrwi, hai phano bini PS ni yago ani je chithi rohormani bono bo copy rijakha. Hingkha khe chwng nainai je tamo omoni beparo further tamo investigation. Thik thik bo accident da wngwi thwikha na kebo da bono chokranto khai butharkha, omo chwng justice ma nainai. Justice sanwi chwng chithi swinai. Ang o Ramchandra Ghat ni MLA hisabe obono daityo nawi ang samung tangnai. Ang kha khlaio chwng bwskango bo tamo khlaiman omono twiwi, ebong o nukhungo ang chuba phainai. Ang bupha bai tini kok salaikha chubanai, tamo khaiman borokno o swngchar bai mwchangwi banchi tongnani bagwi. A salo Joel Debbarmani mangkwthwi hasteni bini nogo phai sokphaikha hwnkhe bono paithak nairwknani bagwi thangwi soikha amchaini kwbangma lukurok. Bini mangkwthwino nukha hwnkhe chirikhogwi kaplaikha nokni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Diwali terni jorao phano kwrwi bororokni nok nukhungo nukjakliya chwng pherang tei nungjaknai twi kahamni sep sap. Patimung Kailasahar amchaini koktwma. Patimungno twiwi saimankha koktisal horo Kailasaharni water treatment plant no chwng pherang kwrwi wngma bai jwngjalo klaijak tabuk Kailasahar amchaini lukurok. Diwali ter jorao chwng pherang tei nungjaknai twi kaham kwrwi wngmani bai belai kheno jwngjalo klaijak tabuk Kailasahar Purbo Kailasahar amchaini lukurok. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkheno patimung thaio thangwi sogwikha patimungno twiwi koklam salainani bagwi manjakha Purbo Porishod Vice Chairman Nitesh Dey, BJP Kailasahar Mondol President Pritom Ghosh akosong. আমরা লক্ষ্য করছি বিগত কয়েকদিন ধরে আমাদের কৈলাসহরে জল এবং বিদ্যুৎ একটা বিশাল সমস্যা হয়ে দাঁড়িয়েছে। প্রায় সময় আমাদের প্ল্যান্টের মধ্যে বিদ্যুতের একটা সমস্যা হয়। আমাদের প্ল্যান্টের মধ্যে, প্ল্যান্টটা যখন করা হয়, প্ল্যান্টটা অনেকদিন পুরানো হয়ে গেছে, এটা ঠিক, মেশিনারি অনেক জিনিসগুলি পুরানো হয়ে গেছে। নতুন একটা প্ল্যান্টের প্রপোজাল, সেই জায়গার কাজটা শুরু হবে, কিন্তু পুরান যে জিনিসটা আছে, এটা যে নষ্ট হয়, দেখা যায় বিশেষ বিশেষ সময় সেই জিনিসগুলো নষ্ট হয়ে যায়। তো আমাদের এটা হচ্ছে সরকারি একটা গাফিলতির যে বিষয়টা আছে, সরকারের ভাবমূর্তি এবং আমরা যারা সরকার এবং পার্টির পক্ষে যারা কাজ করছি, আমাদের উপর বাড়তি প্রেশার তৈরি করবার জন্য হয়তো একটা deep state conspiracy সেই জায়গার মধ্যে কাজ করছে। প্রথমত বিষয় হচ্ছে, আমাদের গোবিন্দপুরে যে water treatment plant, সেই প্ল্যান্টের দুইটা সাইডে কারেন্টের ব্যবস্থা আছে। কোনো কারণে যদি কৈলাসহরে কারেন্ট ফল্ট করে, তাহলে যাতে গোলকপুর থেকে অল্টারনেটিভ বাইপাস সেই জায়গার মধ্যে চালু করা আছে। আমরা দেখি, এর আগেও একদিন রাত্র 12টার সময় এভাবে কারেন্ট ফল্ট করেছে, সারাদিন মানুষ জল পায়নি, পরের দিন সকালবেলা মানুষ জল পেয়েছে। আজকে হঠাৎ করে আমরা সকালবেলা ঘুম থেকে উঠে জানতে পারলাম যে 12টার সময় কালকে রাত্রেবেলা কারেন্ট ফল্ট করেছে। ফল্ট করার পর আমাদের ওভারহেড ট্যাঙ্কগুলিকে প্ল্যান্ট থেকে জল লোড করতে পারেনি, যার কারণে সকালবেলা আজকে দেখুন, আজকে চতুর্দশী, অমাবস্যা, চতুর্দশী, কালী পূজা, হ্যাঁ, প্রত্যেকের বাড়িতে মানুষের জলের প্রয়োজন। আজকের দিনের মধ্যে এই জলের এই সমস্যাটা হয়েছে। এবং এই যে বিষয়টা আছে যে আমাদের দুই দিকে যে বাইপাস করা যে কারেন্টটা আছে, এই যে বিষয়টার গুরুত্বটা, এই গুরুত্বটা কোন জায়গা না কোন জায়গার মধ্যে একটা ঘাটতি, সেই জায়গার মধ্যে আছে, ঘাটতি থাকার কারণে আজকে পাবলিক সেই জায়গার মধ্যে সাফার করছে। আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষ থেকে ত্রিপুরা সরকারের কাছে আমরা বিনম্রভাবে আবেদন রাখবো যে আমাদের যে বিদ্যুৎ দপ্তর বা আমাদের কৈলাসহরের মধ্যে আজকে তাদের যে বিষয়ে, মানে, কাজকর্মের যে বিষয়গুলি আছে, এগুলিকে আরেকটু বেশি আমাদের সরকার সেই জায়গার মধ্যে তদন্ত করে দেখুক যে এদের গাফিলতি আছে কিনা। হ্যাঁ, যতটুকু খবর পেয়েছি, রাত্রেবেলা তারা কাজ করেছে, 2টা পর্যন্ত কাজ করেছে, কিন্তু চণ্ডীপুর থেকে, গোলকপুর থেকে যেটা অল্টারনেটিভ যে বাইপাসটা যেটা আছে, চালু করা আছে, এটা যদি চালু করে দিত, তাহলে আজকে সকালবেলা এই কালী পুজোর দিনে জলের সমস্যাটা হতো না। আজকে সকালে ঘুম থেকে উঠে আমরা যখন জানতে পারলাম, বিভিন্ন দিক থেকে মানুষ ফোন করছে জলের জন্য, আমরা এই ওয়াটার ট্রিটমেন্ট প্ল্যান্টে আসলাম। এসে এখানে দেখলাম যে তারা কারেন্টের জন্য জল লোড করতে পারেনি। তো এখন আমরা এখানে যিনি দায়িত্বে আছেন আমাদের ডিডাব্লিউএস এর, ওনার সাথে কথা বলেছি যে যাতে গাড়িগুলি ইমিডিয়েট আমাদের পিডাব্লিউডি যে আমাদের যে ট্যাঙ্কটা আছে, ওখান থেকে আন্ডারগ্রাউন্ড যে জলটা তোলা হয়, ওখান থেকে গাড়িগুলি লোড করে ইমিডিয়েটলি আমাদের যতগুলি পুজো প্যান্ডেল আছে, যে পারে আমাদের শহর এলাকার মধ্যে সবগুলি পূজা প্যান্ডেলের মধ্যে যাতে জল সরবরাহ করা শুরু করা যায় এবং 10টার মধ্যে যাতে কারেন্টের বিদ্যুতের যে ব্যবস্থা আছে, এটা চালু করে আমাদের ওভারহেড ট্যাঙ্কগুলিকে লোড করে চালু করা যায়, সেটা তাদের সাথে আমরা আলোচনা করেছি। আমরা টোটাল বিষয়টা আমরা যতটুকু আমাদের সাধ্যমতো চেষ্টা করে আমরা দপ্তরের সাথে যোগাযোগ করে মানুষের যে সমস্যাগুলি আছে সেগুলিকে নিরসন করবার জন্য চেষ্টা আমরা করছি। আমরা সবার সহযোগিতা কামনা করি। Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. আলোয় ঝলমল উৎসব, সমৃদ্ধির বার্তা নিয়ে আসছে ধনতেরাস। এই শুভক্ষণে সোনার ঝলক আর রূপোর আভা হোক আপনার ঘর ভরা সৌভাগ্যের প্রতীক। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি তাই নিয়ে এলো বিশেষ ধনতেরাস অফার। রয়েছে সোনার গহনার মজুরির ওপর 30 শতাংশের আকর্ষণীয় ছাড়। প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে একদম নিশ্চিত উপহার। রূপোর গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100 শতাংশ ছাড়। আর আছে পুরনো গহনার বদলে নতুন গহনা নেওয়ার বিশেষ সুযোগও। ধনতেরাস মানেই নতুন সূচনা, ধন সম্পদের আহ্বান। তাই এই শুভ উৎসবে গহনার আভা ছড়িয়ে দিন পরিবার ও প্রিয়জনের মাঝে। অফার থাকছে 11ই অক্টোবর থেকে 19শে অক্টোবর পর্যন্ত। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, গহনার গর্ব, সম্পর্কের আস্থা। চম্পকনগর বাজার, পশ্চিম ত্রিপুরা। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। इस धनतेरस स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है धनतेरस धन समृद्धि। 25 अक्टूबर तक पाएं डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% की छूट और गोल्ड ज्वेलरी की मेकिंग चार्ज पर 25% की छूट। पाएं अश्योर्ड गिफ्ट या गोल्ड कॉइन। पुराने सोने का करें पूरी